Le mipi masanga kitepna. Keiman Meitei galpi sungin Inpi phalna lou le hetpi louvin volunteers hina kangah lou ding ahi. Keiman UTV a kaum laisen khamna thei sum chule numei a kisa chavai ponge. Keiman nampi thusa UTV a kaum laisen kagalvon in kanam mi thina thei tongpong kating, chule nampi suse thei in loitum sem ponge. Kagam, kanam huhna thi chan hijongle melma masanga nungchon ponge. Chunga kisei jouse hi iham tia kajui louva kapalkeh le Inpi le Kuki CSO in pha asah bangin kachung thu tan tahen. Tuni 21/12/2023 nikhon nipi lhapi noiya sathin salung neh in nampi ponlap tuin keima nopna tah in kikhut henna kabol tan ahi. Akitepsa ahetpi ho. Akitepsa chu keima HP Haokip, Vice President Home, Kuki Inpi, Churachandpur, Lamka. Ahetpi ho chu Letpu Haokip, President Kuki Inpi Churachandpur, Letkam Haokip, Chairman KCA Churachandpur, Lalkhou Chongloi, General Secretary Kuki Inpi Churachandpur, GL Papao Kipgen, Secretary Kuki Chief Association Churachandpur. Tuin haosa ho le instructor ho sathin salung nehna chu in pan leu chun kipa um inte. Haosa ho chun kong dom uvin lang hilang a kon flag atham sah sah jou ho khu nanehsah thu thu diu ahi. Date 9 a lut mama u hi nangho jong. Tuni chan a sa khat jong kipe jou lou. Dongma na khat vei chu khosung ijat a khat donation hung kibol a. Ijat chu sa sa a hung kitao a khat vei chu bong khat le vohcha kithatna. Cha ka kithatna lai. Hichan gei a hi chate kipedoh hi. Mi haosa cha jong ajao poi, mi nomsa cha jong ajao poi. Ahung hoi kasin mo na hi poi. A background kahe soh kei ve. Agam le anam a dia kipedoh mong mong hi ve. Akhuti tah le, tuni jong kasei chem poi. Milen milal ho, mi haosa nu le pa te ho. Agenthei te hon, ahinna tu tah le, eiho ipi dinga tunia, 100 200 kidonna, 1000 2000 kidonna, ipem pem nalai u ham na. Ti hi tunia, prayer point lom kit nalai u ham na. Tunin, haosa, pute pate ho jong, avel a katao hin, chate athipnau, alhinnau, ahung nukha hon namu tapouvin. Songlei ahin, naga vet u le nam nahi sang a, songlei lah a, akilih dan u chu, nangho mit vetna chu gamla hi, mangthim a namu thu hin. Amaho, hiche kilih kah a khu, agana gang hin na. Gelmul langa jingkah le chadon a che u hin. Gelmul ground lah a bol a hung viral ho bang chu ve leu chun na. Afit na, afit na hui ta. Ahin tunin cartridge cha hijongle, pu le pa khosunga haosa tamtah jong nahung uvin. Nakhuva cartridge ahoi lou lou, asei ngai pa pa bou nan choi uva nahung thah u hi. Nalai u nalou ham, najah u jong chalou ham kati. Na kasa hi na. Janlhah in front line hilouvin, Lamka khopi sunga thal aging mat chat ne. In gamlha dinga khopi sunga thal ikikui kui ham na. Hiche chapang ho chate hin thal ahoi hoi achoi phat nei lou ham na. Mipi in ito ngai to to lamkai in hon gel thau te. Tuna koi ham akeni na veng, akiveng doh chom den na. Tuna ichate naocha hi lha pang ta a. Themkhat cha jong lunggel sit nailou ho hin, lungset tah in tunin gel phau tin. Lamkai pipu na nu le pa te hi jong le, inpi in haosa ho te tahsan uvin, chapang ho jong tahsan uvin. Ajo akitep nau, thu achaina lang khat chu hoitah in ngai diu chu. UTV a kapan sunga, kanam mite, kathal a, kanam mite thina kabol lou ding. Loitum kasim lou ding, nam suhset thei a loitum kasim lou ding, tia kiti ma hi uvin na. Akitep nau asuhkeh u le, keiho thi tauvin, kho kasa pouve na. Inpi lamkai, adeh a ha boi ho thi masa uvin, kho kasa pouve na. Amaho hi eiho nam sunga u le nao kikah a dou ding, i dinga khatcha kipe doh um poi. Sonlal ding um poi. Amaho hung hatdoh ji, amaho hung thupi doh ji a, nang leu chomna ding, nang le chomna ding um poi ti pa hi tunia avel a kataona hi. Oh, la kipah e. Sei sei leng. Contact kahin, hijeh chu kahin sei. Eiho kalung atheh jeh chu. Chapang ho gentheina kasei hin. Tuni jong post command ho hung in. Post ache kha nom diu, che kha lou diu. Post bang chu iche che le, agamlhat chan chan a ilungleng diu diu hin na. Chingphei lang, Vangphei lang, hoilang a mo khu iche ding le, ilungleng tho. Lai jong umlou, mei jong umlou. Ikhu chu la, nahet u chu la, haosa pa che le dang a cheng ding umlou. Hitabang gam ive nau hin na. Lungset um, amaho jong tunia hung u hin. Tuchan a hi, ipi ham. Achadon na di chang ho jong, asikal na di chang ho, ipi jou lou ka thei ta. Hin kong kimansai. Naote nangho jong hiche sanga genthei chu nei to mai thei u, hijongle lamkai ho kium in, Pathen in tunin ITLF lamkai te jong um in, pute pate tamtah hung in, houlim hiu jongle, alungchang uva chu amot uva, ibon uva pute pate lamkai ho jong pan ilah tha u ngai ti pa chu, appeal ve ve kahin bol in tin, tuin houlimna nei dingin ITLF Chairman Secretary kiti jongle, amani, ani houlim sa hitan khat vea, tunia dingin ITLF thalheng a dingin Pu Thangjamang, ama phat kahin pe e. Kasahna tampi aum a, bang dinga tunia hiche bang dinmun tang itadoh chu hi ngaitona thupi aum a. Hijongle Pathen in hi hahsatna gentheina te hi eia dinga lampi hoi, ngaitona hoi anei uva chu hi tunin hi kakihe nem jel a, tua mi ma bangin hi tunin hi chit le chit lou umlou a hi,